Y'abamenyi b'omochie o Bosongo ekaunti ya Kisii nigo baganirie abamenyi be chiwodi isato chia Nyamira echire Kerenyo, Nyamaiya amo na Nyansiongo oboaki obuya bwe chikura bw'omorembe abwo ase basabirwe gotarenta chiburaburu. Boigo ekiombe gia IEBC nigo giasabire gokora obochori bw'oboene naboigo bwasioku buna gotomanya omoriki oito Wycliffe Orenge. Ekero obochori oboke bogocha gokorekana ankio ase chiwadi ne chibunge ao ao ime ense ya Kenya, bono nigo abamenyi b'ecounty ya Kisii anene kegima baria b'omochie Bosongo besokirie erio gosaba abamenyi be chinsemo echio goaka chikura chi'omorembe. Ase siasa chia Nyamira, abaminto momoroche Kenya ase toikeire bono iga, Kenya yaito yabeire enkong'u. Abaminto Nyamira, chinsemo chia Nyansiongo, Ekerenyo. Abanto baito ba Nyamira, Gusii twakobasabera omorembe, ngaki echiro chigenderete iga aria nyamaiya, baechoke baake buya, ense bono yaramokire. Egento natebie abanto baito gusii engima ase yabeta, omogusii nomonto bwanchete omorembe, naende ntoigwanane korwa kare, intwe ntobwati goiteria manyinga, ntobwati bobe bonde bwensi. Ase obochori bore mambia ime ya Nyamira, egento nkobatebia abarai baminto, tokore siasa chi'omorembe, abanto baminto komokogenda goaka chikura chiria, Moake chikura chi'amasikani na echi'omorembe, mochakorete buraburu. Biaetirwe ne chingaki, abanto mbarabwo bagenderete gosugunania oborimo ase emetwe yabo ime ase siasa eye. Igo tware gosaba buna omogusii ong'ainiire, obwate ebiashara, omanyete ase akorwa na ase agochia, genda eraini ake ekura. Ganya amatoke 'omoraai oria gwachorerwa, nere oyio obua. Anene ake nigo basabire abamenyi b'ekaunti ya Nyamira na abaaki chikura kweneke buna ngoaka bare chikura echio batari korigereria chibesa gose koonia chikura chiabo. Bachore omonto omuya, omonto bw'ebikoro, mbarigererie ebesa, ebesa ere okaria. Lakini mochore omonto okobakorera amagenderero, naende twabasene intwe korwa Kisii County amaya, bonsi, abarai baito bonsi pi, omorembe obe iga aria, abarai baito gokia bakoenda ororo, mambia rituko kegoika rie chikura, bachore omorai omuya. Kura yao nere esira, ochore omorai otagete, na bono ense yakong'ire, bache gokonya ense ya Nyamira. Nyamira ere nemaiga ase amatuko amange. Ntotagete nere egenderere motu, buna chikaunti chinde chikogenderera motu. Timogenda korwana, yaya genda mokore egasi yaino, na IEBC ekore egasi yabo, kobarasinywe. Nyasae naro ororo. Na ekeombe keria getenenete obochori ne chimbebe ime y'ense ya Kenya, IEBC, na kerakio nigo giasabire gokora obochori bw'oboene na obwasioku, erio gotanga amaberero ag'esiasa ayio abaise gocha. Buraburu na IEBC chiira chiria mwariete mo make sure mwaikeraniri mochaka nainwe gokora ebinto gete iga chistori chinde chi'obokora. IEBC nainwe naga niga motware egento tokoroka justice, morigererie ebese, morigererie omwananchi ninki atagete ase eballot, na omwananchi akogania egento kiaye gesoke korwa atangaserwe. Nabare barabugwe, nabarabwo tiga bateme enchera chinde, erinde erio eraundi ende. na barabwo mbanyore. Bono nigo yatigaire aase abamenyi be chinsemo ao ao echio chibwate obochori oboke, bweneke buna ngochora bare abarai abayia barabaretere amagenderero. Ginkoripoteria Ensoko TV korwa gaiga ase obogatagati bw'omochie o Bosongo, ecounty ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge.